Langsung gitu. Hah? Iya. Tidak mau memenuhi persyaratan, siapa tahu sekarang harus yang itu minimal subscriber ya. Dengan, maybe, maybe. Kafirta. Kafirta. Kanda. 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 Substitution dari Makassar Law.